Donner sur les oreilles à quelqu'un. L'expression « donner sur les oreilles à quelqu'un » est utilisée pour décrire une situation où quelqu'un parle ou chante à un tel volume qu'il devient agaçant pour les personnes présentes. Par exemple, les enfants du voisin jouent de la musique très fort et cela donne sur les oreilles. Lorsque tu parles au téléphone, fais attention à ne pas donner sur les oreilles des personnes autour de toi. Pendant le concert, les fans ont chanté tellement fort que cela a donné sur les oreilles de certaines personnes. En général, cette expression est utilisée pour exprimer une irritation ou une gêne envers une personne qui fait trop de bruit.